Kabar duka datang dari dunia hiburan di tanah air. Artis senior Dorce Gamalama meninggal dunia pada Rabu 16 Februari 2022 pagi di Rumah Sakit Pusat Pertamina atau RSPP Simpruk, Jakarta Selatan. Dorce meninggal dunia setelah terpapar COVID-19 dan sempat dirawat di rumah sakit beberapa hari. Dorce Gamalama, sosok berusia 58 tahun ini, dikenal sebagai artis senior di tanah air. Prestasi Dorce Gamalama di dunia hiburan tidak perlu diragukan lagi. Sebab dalam masa jayanya, ia masuk ke dalam deretan presenter papan atas. Dorce Gamalama diketahui lahir di Solok, Sumatera Barat pada 21 Juli 1963. Ia terlahir dengan nama asli Dedi Yuliardi Asyadi. Dalam perjalanan karirnya di dunia hiburan, Dorce Gamalama sempat beberapa kali berganti nama panggung. Ia sempat berganti nama Dorce Asyadi, Dorce Urang Aring, Dorce Manice, Dorce El Kaper hingga akhirnya mantap menggunakan nama Dorce Gamalama. Menurut Dorce, ia mendapat inspirasi untuk nama Gamalama saat melakukan perjalanan untuk menyanyi di Ternate bersama Benjamin Sueb. Saat masih SD, Dorce bisa memulai karir musiknya dengan menyanyi bersama kelompok Bambang Brother. Selain itu, ia juga mulai menyadari kecenderungannya untuk menjadi perempuan. Hal tersebut ternyata juga membuat penampilannya di panggung semakin menarik dengan melawak menjadi perempuan. Setelah itu, ia muncul di TVRI Stasiun Daerah Surabaya, TVRI Pusat Jakarta, dan diundang untuk tampil di berbagai kota di Indonesia. Kemudian, ia muncul di beberapa film seperti Dorce So Akrab, Dorce Ketemu Jodoh, Kontrak Rekaman, Masuka, Masukin Aja Besar Kecil Is Okay, dan Hantu Biang Kerok. Masa jaya Dorce Gamalama terjadi saat memasuki tahun 2000-an awal. Kala itu, Dorce Gamalama mulai merambah karir sebagai presenter. Selain bermain film dan memiliki program sendiri di tahun itu, Dorce juga merilis 9 album dalam waktu 5 bulan saja. Perilisan album Dorce Gamalama pada November 2005 hingga Maret 2006 berbuah rekor dari Museum Rekor Indonesia atau MURI. Lagu-lagu Dorce yang telah dirilis diantaranya Selamat Jalan Ella, Damai Itu Indah, Semakin Sayang Semakin Kejam, Duluwe, hingga Yang Penting Happy.